Kwiveki yethu yesithathu ke sisebenza ngamanani u-1 uyotsho ku-5. Ngosuku lokuqala sifundisa ngee-symbols zamanani kunye namagama amanani. Ngo-day 2 senza exactly the same thing. Kusuku lesithathu sisebenzisa ukutshatisa nokuhlela, ze kusuku lesine sithelekisa amanani. Ngosuku lwesihlanu ke siya-assessa, siya-consolidate. Masijonge ukuba yintoni lesiyenzayo kanye kanye apha ku-day 1. Ku-day 1 imnandi ke la lesson because i-involve abafundi kakhulu. Into yokuqala esiyenzayo siye sibize abafundi baze apha phambi kweklasi. Basebenza ngamanani u-1 ukuyotsho ku-5. Ze ke ngoku babhale, babangaphi abantu abalapha, sipractice ke ngoku ukubhala eli nani. Sibhale eli nani phi? Ndiqala ndibabonise ukubhala mhlawumbi ku-5, simbhale ebhodini. Ze ke ngoku bona bapractice ezandleni, bapractice ezideskini, bapractice kwizihlobo zabo. Jika ujonge itshomi yakho, itshomi yakho ithi ubhala apha esandleni sayo. Bhala apha esandleni setshomi yakho. Bhala apha esandleni setshomi yakho. Bhala apha esandleni setshomi yakho. Wena Leona uzawuhlala nabani? Yizo, bhala apha Leona. Bhala apha u-0. Bhala u-0. Yes, wonke umntu umbhalile u-0. I-activity ke ekoyo apha ezincwadini zabo ibonisa iindlela ezahlukileyo zobonisa inani. Umzekelo apho u-1 uvezwe ngolu hlobo. Kodwa ke mos zininzi iindlela zobonisa u-1. Ungabonisa u-1 ngolu hlobo, ungabonisa u-1 ngolu hlobo, nezinye iindlela onombonisa ngayo u-1. Yabo? Okay. So enye i-activity abayenzayo ke kukubhala u-0, kukubhala u-1 ngolo suku, ne? Kusuku lesibini ndithatha iposta yam enezilwanyana ndiyibeke ebhodini. Apho ke ngoku bazawuthelekisa ikhawunta nesilwanyana ngasinye, ze babale, babhale ke loo symbol yelo nani balifumeneyo. Ubani ke ngoku umntu oza kundifakela phaa? Siyabulela, Iza. Ha-a, uyabona uSiyabulela uhleli phantsi, akenzi laa nto kaWonga lethu. Yhu, ndimem. Hayi bo, hayi. Sifaka njani? Andiva abanye abantu. Unyanisile? Unyanisile? Yes. Baze ke ngoku kolu suku bapractice ubhala u-2 kunye no-3. Ku-day 3 wethu awukho umsebenzi weklasi wonke. Kodwa ke mos banee-activities zokuqhelanisa ukubhala ezi symbols zamanani esithetha ngazo. Mandiqale ngelilula. Bonisa, phakamisa inani lakho. Phakamisa inani elibonisa eli chokoza. Ngubani? Hayi, andibaboni abantu, andibaboni, andiboni, andiboni. Andifuni ubona ichokoza. Wele, andifuni ichokoza ngoku, ndifuna inani, boy. Ndifuna inani. Inani lechokoza, wele. Khangela inani, yes. Yes, Mbali. Yes, Siya. Thini bo? Uqale wayichana wena. Good. Okay. Iphi Prince? Iphi Tshepo? Iphi Tshepo? Iphi Tshepo? Good. Size ku-day 4 siqukumbele ke le nto besiyenza yokusebenza ngamanani u-1 uyotsho ku-5. Apho ndithatha iposta yam yeklasi ndiyixhome edongeni. Ze ke ngoku into esiyenzayo sijonge iindlela ezahlukileyo apho inani elibekwa ngayo. Umzekelo, kukho u-1 oyisymbol, kukho u-1 olichokoza, kukho u-1 oligama njengonye okanye njengo-1 kwi-English yethu. Ubona jonge enye into, ubona ntoni Athandeni? Ubona umtshayelo, ne? Ubona imitshayelo emingabi Athandeni? Iza ke Athandeni. Aha. Beka komnye umtshayelo. Ubeke kumtshayelo omnye. Heke, nantsi enye, uzayibeka komnye umtshayelo. Iphelele imitshayelo phaa? Yes. Thank you, Boots. Mingabi imitshayelo lethu? Mingabi le mitshayelo? Mibini. Omnye, mingabi? Mibini. Bese simbhalele ubini phaa ebhodini? No. Okay, ndikubhalele mibini imitshayelo yethu. Le posta ke banayo ezincwadini zabo nabo, ze ke ngoku bazijongele ngokwabo ezinto besizithethile sizincokola njengeklasi yonke. Ku-day 5 ke senza uvavanyo, senza ne-consolidation.